24 horas en la vida de una mujer. Tú eres una galaxia. Salgo de mi Vía Láctea para cruzar fronteras y pisar nuevas tierras. Subo en espiral a tu centro, desde tu mundo dorado. Ver dónde vivo, quién soy, qué hago en mi vida en este instante. Lo que sintió el primer hombre que pisó la luna y vio la tierra desde lejos, su inmensa casa. Y asimismo en unidad con todos sus hermanos, compartiendo la misma atmósfera y aire. Una explosión de energías. ¿Qué sentido veo en lo que vivo ahora? Controlar mis fuerzas internas y saber dónde estoy, dónde quiero ir y qué hacer para llegar. Esto es todo lo que me inspiras, galaxia mía. Acceder a tu piel y cuerpo de luz para alcanzar la felicidad, porque no nacimos para vivir solos, salvo en los pequeños momentos que llegan tan inesperados como un amor a primera vista. Amor a ciertas luces y colores. O en tiempos de plenitud que conquistamos en el cotidiano con sabiduría, lluvia de estrellas, el ritmo del tiempo. Las cosas envejecen demasiado rápido. Es preciso abrir espacios para el amor. Mira los objetos a nuestro alrededor, my darling. Esta sombrilla cargada de tiempo. Tantos objetos comprados hace poco más de un año. Tantas historias. Lo que hace la vida mágica. Recontemos lo que vivimos las últimas 24 horas. Lunas y estrellas en mis sábanas azules. El ritmo del tiempo. Desde que nos vimos, un cambio brusco en nuestras vidas. Cada minuto. Un año, y algunos como si el tiempo dejara de existir. ¿Qué significa el pasado? ¿El futuro existe? No. No, mi galaxia. Nos encontramos en miradas, besos, rostros pegados al cuerpo uno del otro, antes de dormir un sueño profundo. Un minuto de sueños con luces superiores. Algo como el amor y la eternidad caminando juntos. Dos sombrillas coloridas. Bailando al viento. Veinticuatro horas juntos, otro ritmo, como si nos amásemos desde hace tantos milenios. Después de tu partida, estas palabras escritas de una sola vez, porque la vida sigue su ritmo, un poco más lento si no estamos juntos.
lento. Escucho a Xiomara Fortuna. Todos los ruidos de la calle, toda la gente que transita. Suena el celular, tu mensaje. Entre tu cuarto y entre las sábanas, espiaré tu cuerpo y donde el alba mojaré mi sueño. Estoy lejos y yo te escribo, te quiero igual, hoy o mañana, cuando te acerques. Pero mientras tanto, te deseo desde lejos. Te amaré, plácida de amor, hasta alcanzar. Llueve en mi ventana, en mi soledad. Llueven mil bendiciones. Todas las canciones, las flores, las alegro, bailando. Nos vimos de nuevo. Solo de verte todo vestido de negro, me di cuenta. No eres el hombre que conocí las 24 horas que pasamos juntos. Fuiste ternura en las manos, dulzura al mirarme. Cerrados los ojos, me entregaste por horas tu boca de deseos. Encerrado en ti mismo, fuiste un ciclo en la oscuridad sin estrellas. La tierra bailando alrededor de su eje, y yo, girando, girando. Fui la tierra feliz alrededor de sí y del sol. Mo. Me dijiste. Y yo pensé, si hay temor, no hay amor. Me ha enseñado la vida. Yo en mi sed de sol agregué una letra. Te amo. Todos los ruidos de la calle, toda la gente que transita, todas las canciones, las flores, las estrellas. Buscando unas risas silenciosas, mías, tuyas. La llave para abrir el secreto de tus ojos. Como ves, una sola letra lo cambia todo. Tómame en tus brazos, en tu boca. Quiero ser tu piel y tus ojos cerrados. Y entre las sábanas espiaré tu cuerpo. Comprender la vida y sus misterios. La fuerza magnética del amor entre nuestras órbitas, mi galaxia mía. Porque el amor no se ha dado entre mis ojos y de tantos otros. Porque veo belleza y luz ahora solo en ti. Porque somos todo y uno. La nada en momentos de silencio. Somos tantos. Me preguntas, ¿llegaremos a tiempo? Siempre llegaremos a tiempo, galaxia mía. El tiempo es una invención de los hombres, una ilusión. Pero nosotros sabemos cómo ser dioses. Y nuestros ojos son brillas, bailando. Son el brillo azul y rosa de los peces en las sábanas y en el mar. Y con la luna en la cabeza. Nuestros ojos son órbitas elípticas, soplando, y entre las sábanas, amor. Espiaré tu cuerpo y
donde el alba mojaré mi sueño y con la luna en la cabeza cruzaré el azul hasta tu ventana y entre las sombras en puntillas entraré a tu cuarto y entre las sábanas espiaré tu cuerpo y donde el alba mojaré mi sueño y te amaré, te amaré, plácida de amor hasta el cansancio. Yo